Welcome to today Fresh Manna. Men wey dey act like God. 2 Thessalonians 2:4. E go oppose and carry himself pass God and other things wey people dey worship. E go even sit down for God temple, dey talk say him be God. For this our world today, some men don put themselves for God position. Dem dey behave as if na dem be God. Dey talk say na God dey talk through dem. Some of them even see themselves as CEO for God hand. Na dem wan dey order God around, no be God dey order them around. God create human being make we resemble am. Like Bible talk for Genesis 1:26 to 27, God make man in him own image, after him likeness. This means say we get some qualities like God. We sabi think, get sense of right and wrong, fit get relationship, and sabi control wetin dey around us. Bible talk for Psalm 82, verse 6 to 7. E say, "You be God, but you go still die like men." Even for Acts 14:8, e show say men no be God. Dem just dey represent God for this world under God authority. As human being, our work na to connect with God and live the way wey God like. But some people dey wey dey think say dem be God. Anybody wey accept Jesus Christ as Lord and Savior, na messenger God send, na message God send am to human beings. Malachi 2:7 yarn say, "For where priest dey, dem suppose sabi wetin dem dey talk. People suppose find knowledge from their mouth, because dem be messengers of the Lord of hosts." Which kind knowledge na im Bible dey talk about for here? Na God own or na man own? If man na God messenger, e suppose to dey talk God message, no be him own idea. But see as some men of God don turn to charismafia and pento rebels, dey punish people as dem like and dey give reward as if God send dem. Me and you suppose to remember wetin Lamentation 3:37 talk. E say na only God fit confirm and make him word happen, no be man. Even if people dey call themselves God or pastor, dem go still die like other wicked men if dem no dey careful. The whole thing na warning make nobody too sure of himself or dey proud, because all of us go give account to God. I even remember one pastor talk say him better pass God. I fit do wetin God no fit do. I never fit understand that kind of talk. E no make any sense at all at all for any way. Na which human being fit better pass God wey create heaven and earth? Na lie and deceiving be that one. Some men of God wan make people believe say God no fit do anything without them, say God need them pass as they need God. Na scam be that one o. Na 419. Na devil dey talk be that, no be God. You sef, you dey follow man instead of God. You dey do wetin man of God say, even when e dey against wetin Bible talk. Today, many people dey act like God, dey collect power wey belong only to God. All na human beings wey dey give that, all na say because human being give them that power, no be God give them that power. This one na clear idolatry and blasphemy. When person or people dey put themselves for position wey na only God suppose to dey, they become fake prophets and leader. They follow human sense and pride, leave God way. People dey always find wetin go fill the vacuum of their lives. They go follow new philosophy, mindfulness, or fake spirituality. Dem go dey follow human leaders as if dem no fit ever make mistake, as if na dem na im get the last say. But we suppose to remember wetin Isaiah 42 verse 8 talk. God talk say he no go share him glory with anybody for anywhere. So whatever you dey do, make you remember say na God na im be God, no be man be God. Make you come reflect on these questions. How you don see people for your area or church put themselves or others for God place? How you fit sabi if wetin pastor or leader teach follow God word or na pride and human idea? For your own life, you don ever follow human instruction wey pass God own? How you go take change and put your focus back to God? Which steps na you fit take now to make sure say na God you dey worship and obey, no be just say you dey trust any man of God pass the way you trust God? Whatever it is, make your prayer come be, "Oh Lord God, abeg give me wisdom and understanding. Make I sabi wetin I suppose to know. Make I dey live and move inside you alone. Make I no dey follow men wey dey act like God." Na Jesus name na I take ask. Amen. Make una follow us on our Fresh Manna channel dem. For Telegram, na Fresh M Devo. For WhatsApp, na Fresh Manna channel. Or una fit email us for twomenoflight@outlook.com. Una fit consider to partner with us to reach more people by sharing this message for una platform and with una contact, or to sow a financial seed for the ministry to help us to continue with the work wey we dey do so. We appreciate una generosity and una support. Una do.